Da fek, Evildea, vi tro fruas. Subtenantoj, ĉu jen Evildea via dio, kaj hodiaŭ mi estas en Melburno, estas ĉirkaŭ la deka matene, kaj baldaŭ ni iros al Philip-insulo, kaj tio estas sude de Melburno, kaj ni volas vidi pingvenojn. Do, kiel vi povas vidi? Estas mia bela edzino, ŝi estas ĉi tie. Ŝi ne volas esti en la filmo, do vi nur povas vidi kvaronon de ŝia kapo. Kaj nun ni simple foriras. Mi devas paki ĉion, kiel vi povas vidi. Estas multe da fekaĵo ĉi tie, kion mi devas paki. Kaj nun ni povas iri. Ni nun estas en la centro de Melburno. Mi estas kompreneble ĉe aŭto parkejo kaj baldaŭ ni iros al la akvobestoĝardeno, sed unue ni devas trovi matenmanĝon, ĉar fakte ni ankoraŭ ne manĝis. Kaj jen mia edzino post du monatoj. Ĉu ŝi lumas? Ĉu ŝi brilas? Mi pensas ke jes. Ni nun promenas tra la stratoj de Melburno. Kaj la nua afero kiu ni rimarkis estas la fakto ke estas granda manko da homoj ĉi tie. Ŝajnas ke ne estas tiom multe da homoj en Melburno kompare al Sidnejo. Do mia edzino estis en Azio dum du monatoj kaj hodiaŭ ŝi revenis al Aŭstralio. Fakte ŝi revenis hieraŭ nokte. Sed kiel vi povas vidi, ŝi volas manĝi azianan manĝaĵon. Ŝi estis tie dum du monatoj kaj ankoraŭ volas manĝi azian manĝaĵon. Rigardu kiom da manĝaĵo kiun mia edzino manĝis. Ŝi manĝis du telerojn entute. Mi manĝis nenion, kompreneble. Jes? Ne. Jes, vi manĝis tion. Diru la verecon. Mi volas manĝi vin ĉiujn. Fakte mi ne volas manĝi vin, ĉar mi ne ŝatas fiŝaĵon. Flugu, Reo, flugu! Ah, saluton, krabo! Ĉu vi volas eskapi? Ĉu vi volas eskapi, krabo? Oh, vi ne povas! Mi pardonpetas, sed mia edzino diris al mi antaŭe, ke ŝi volas manĝi vin, sed mi pensas, ke vi ne havas tiom multe da viando, precipe histon. Kio kace estas tiu? Ĝi estas strangaspekta fiŝo. Mi nomos ĝin Kristifiŝo. Mi sentas nun kvazaŭ mi estas en ŝarkatako, tiu ludo. Sed mi ne havas mian pafilon. Saluton, testudo. Kiel vi? Testudo. Oh, vi ne volas esti filmata? Ni ĵus vidis ĉion ĉe la akvobestoĝardeno kaj nun ni iros suden al al Philip-insulo por vidi pli da pingvenoj, mi supozas, kaj ankaŭ ni tranoktos tie. Do, amuza rakonto. Ni ĵus veturis pli ol 3 aŭ 4 horojn entute por atingi Philip-insulon, kaj ni faris tion ĉar ni volas vidi pingvenojn en ties natura medio, sed estas problemo. Ni veturis ĉi tien kaj kiam ni alvenis, ili diris ke ni devas aĉeti biletojn, kaj ni diris: "Oh bone, do ni aĉetos biletojn." Kaj ili diris: "Ne, vi devas fari tion antaŭe, longe antaŭe, ĉar ne plu estas biletoj." Do ni ne povas vidi la pingvenojn, kaj estas precipe pro ĉi tiu virino, kiu tute forgesis ke vi devas aĉeti biletojn, ĉar fakte ŝi faris la saman eraron antaŭ kelkaj jaroj. Rigardu ŝian vizaĝon, ŝi estas tiel malfeliĉa pri la fakto ke ŝi ne povas vidi la pingvenojn. Ni nun iras al kafejo por manĝi kaj frapeti katojn. Estos interesa okazo, ĉar mia edzino amegas frapeti katojn, mi supozas, kaj ankaŭ havi ilin. Do, jen ĝi. This is where we're meant to eat. That one.
What's that? What's that? That's your own face. Jen nia hazarda vojaĝo al Melburno kaj la multe da fiaskoj kiuj okazis. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi gratos vian aŭton. Kaj kiel ĉiam mi volas danki miajn subtenantojn ĉe Patreon, kaj tiuj estas Alexander Tollefsen, Koltarm, Lupe, Tommy Linsley, Shayne, Sarah SC, Slava, Shklyaev, Robert Nielsen, Jzknuckles, João, Figueira. Kai mi. Mi ne scias kiel mi devas danki min, sed mi volas danki min. Kai se vi volas donaci al mia kanalo, por ke ĝi pli boniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.